Khristu sungah kong it a zahtakhuai thuzui nu le pa u le naute, tuni pen Nu Catholic pawlpi in ah Misiangtho Joachim le Anna te i pawi ni in ah hong bawlsak in ah, eite in ah nu le pa pawi in ah i bawl hi. Hih Misiangtho Joachim le Anna i cih in ah kuate hiam cih leh Tonu Maria i nu le pate hi in ah, Topa Jesu i pi le pute ahi uh hi. Tua ahih manin ah hih Joachim le Anna te i tangthu i et ciangin ah, amaute in ah Tonu Maria a neu lai pan a pattahnate zong amaute mahmah in ah mihoih ahihna thu, amaute hun lai-a mite in na ciamteh khin a, i pawlpite in ah misiangtho in ah Nu Catholic pawlpi in ah a ciapteh zawh sawt mahmah in ah, amaute i pawi pen AD 1300 kim panin ah kipan in ah a tuamtuak in ah na bawl hi. Misiangtho Joachim i pawi ahi zongin, Misiangtho Anna i pawite ahi zongin ah tua bangin ah na bawl hi. Tua bangin ah bawl tohtoh khit ciangin ah AD 1969 kum ciangin ah hih Misiangtho Joachim le Anna pen ei calendar sungah nu le pa pawi ni dingin ah, a pawi nite pen khenkhia nawn lo ding, a kibangin ah nu le pa pawi in ah ni khat in ah bawlkhawm ding ci-in ah ciamteh in ah, tua ahih manin July kha 26 ni pen nu le pa pawi in ah i bawl hi. Tua ahih manin ah hih nu le pa pawi ah i bawlna i et ciangin ah bang hong phawksak hiam cih leh, amaute i hoihna phatnate tampi tak i phawk banah, tuni in ah nu le pa pawi ah i bawl ciangin ah eite in bang phawk ding i hi hiam? I nu le i pate pen Pasian i naseppih co-worker, Pasian tanga a nasemte ahi hi. Tua ahih manin ah ei hong bawlte ahi hi. Pasian in ei hong bawl in ah i nu le i pate tungtawn in ah eite hong bawl hi. Upna hong pia masate, itna hong pia masate hi in ah, Pasian thu hong hilhte in ah eite in ah amaute tawh lungdam i koh ding. Tua ahih manin ah hih Pasian thukhamna sung zongah bang ci hiam? Na nu le na pa zahtak in ci-in ah Pasian in ah thukham hong pia hi. Tua ahih manin ah hih nu le pate pen eite i zahtak ding. Pasian in bang hangin nu le pa zahtak in hong sawl hiam cih ciangin ah, ei leitung mite in ah a hoih le bek zahtak nuam, i deih i nget hong piak le bek zahtak nuam cih banah ngaihsun thei hi hang. Ahi zongin ah Pasian in ah bangmah a hang om lo in ah, na nu na pa ahih manin ah zahtak in ci-in ah hong hilh hi. Tua ahih manin ah hih nu le pa zahtak nading pen Lai Siangtho mun tampi zongah hong hilh hi. Piancil Lai Siangtho pan ahi zongin, Salan pan ahi zongin, tua khit ciangin ah Ephesians sung pan ahi zongin ah hih Misiangtho Paul te in zong hong hilhna tampi tak om hi. Tua khit ciangin ah Pasian thukham hong hilhnate zongah i et ciangin ah hih Paikhiatna Lai Siangtho sung khawng zongah hong hilh in ah nu le pa zahtak nading tampi hong hilh hi. Tuate pen eite in ah i thei khin hi. Tua ahih manin ah hih nu le pa pawi ni in ah eite in ah bang hangin ah nu le pa pawi hih bangin ah bawl thei a, nu le pa pawi pen hih leitung mite bawlna tawh bangci kilamdan hiam cih tawmkhat i ngaihsut dingin ah kong deih hi. Tuni in ah leitungah i et ciangin ah hih US khawngah a minthang gamte ah nute ni pate ni ci-in ah na bawl hi. Tuate in bang bulphuh a bawl hiam cih leh leitung min le vang tawh a nu a pa a zahtak nading a a kiciamteh nite ahi hi. Ahi zongin ah tuni in ah ei Catholic pawlpi in ah nu le pa pawi i bawlna in ah leitung thu, leitung min le vang tawh hi lo zaw a, Pasian tawh kizom in ah Pasian thu tawh a bawl i hi hi. Tua ahih manin ah i bawl dan zong hong kilamdang hi. Hih leitung thu a nute ni pate ni bawl pen thupi lo hi lo in ah thupi mah hi. Public holiday kingah, ci-in zumkhak kingah hi. Ahi zongin ah tuate sangin ah tuni in ah eite i focus ci-in ah eite i bulphuh in ah bang hiam? Pasian thu bulphuh in ah nu le pa zahtakna pawi a bawl i hi a, amaute i leitungah a hoihna a phatnate bek hi lo in ah Pasian in hong piak thupha hi cih i muhna. Tua khit ciangin ah Lai Siangtho sung zong i et ciangin ah nu le pate pen Pasian hong piak thupha hi in ah, tate zong nu le pate a dingin ah Pasian piak thupha ahihnate tuate i tel semsem nadingin ah a bawl i hi hi. Tua khit ciangin ah nu le pa pawi i bawl ciangin ah i nu le i pate i phawk ciangin ah Pasian zong kiphawk semsem hi. Hong bawl Pasian zong phawksak hi. Tua khit ciangin ah hih i nu le pate pawi i bawl ciangin amaute tungah itna zahtakna i lah ciangin bang phawksak hiam? Nu le pate tung zongah nu tavuan pa tavuan a theih nadingin zong amaute tungah phawksakna na nei hi. Tua ahih manin ah i pawlpi in ah hih bangin ah nu le pa pawi i bawl nadingin ah nakpi takin ah hong hanthawn in ah, tuni July kha 26 6 ni pen nu le pa pawi in ah i bawlna pen thupi mahmah hi. Tua in ah hih nu le pa pawi i bawlna hangin ah eite in ah innkuan sung kipumkhatna zong khang ding, Pasian thu lamah zong khantohna tampi hong om ding hi. Tua khit ciangin ah hih nu le pa pawi pen hih nute ni pate ni ci-a leitung thu a a tuam a bawlte in ah bang hang a bawl? Amau a nu le pa a kikhente in ah nu le pa pawi bawl khawm thei lo. Tua ahih manin ah nute ni a nu kiangah pai, pate ni a pa kiangah pai cih bang ahi. Nu le pa a kop a om nawn lote zongin, nu le pa a kikhente zongin, tuate adingin ah a lem ding le public holiday ngah nadingin ah phattuamna in ah kibawl hi a. Ahi zongin ah ei Catholic pawlpi in ahih leh i nu le i pa pen khen thei lo, it in ah pumkhat in ah bawl ding ahih manin ah nu le pa pawi i bawl ding. Tua ahih manin i bawl dan pen nakpi takin ah kilamdang hi. A pualam ate i leitung thu tawh nu le pa pawi, nute ni a bawl, pate ni a bawl, tuate a bawl dan le ei Catholic thuzuite i nu le pa pawi i bawl dan pen nakpi takin kilamdang hi. A diakdiakin ah en le a masa pen in ah nu le pa pawi bawl ciangin ah eite in ah bang bulphuh i hi hiam? Pasian in ah leitungah nu le pa pen family innkuan dingin a hong pia hi. Nu le pa kitenna sacramentu pen the plan of God, Pasian i simanking tawh innkuan a piang hi ci-in focus in ah eite in ah tua tawh bulphuh in ah i ngen hi. Nu le pa ading zong thu i ngetsak hi. Tua khit ciangin ah hih leitung thu a a bawlte in ah bang hi leuleu? Zahtakna bek, leitung thu tawh ka nu in ah tua bang pia hi, ka pa in tua bang pia hi ci zahtakna lahna hi. A nihna, eite in ah nu le pa pawi i bawl ciangin ah Missa kibiakbiakna kibawl hi. Missa kingetsak hi, nu le pa ading thu kingetsak hi. Pasian dinmun lai manin ah phia tia tangka mi bahsia cih mah pan ah nu le pa dinmun a lak khempeuh adingin ah thu kingetsak, Missa biakpiakna kibawl in ah zahtak piakna kibawl hi. Ahi zongin ah hih leitung thu a bawlte in ah tua bangin ah thungetsakna zahtak piakna hi lo zaw in ah amaute adingin ah letsong piakna, sagawhna ahi zongin ah a tuamtuam piakna tawh hun bei zaw hi. Ahi zongin ah tuni in ah ei Catholic thuzuite in ah nu le pa pawi i bawlna ah letsong piak ding zong thupi mah hi. Ahi zong tuate sa thupi zaw pen Missa biakpiakna, Missa i bawlsak ding, thu i ngetsak ding, tuate pen thupi zaw hi ci hong phawksak nuam ing. Tua khit ciangin ah a thumna ah eite in ah nu le pa pawi i bawl ciangin ah bang bulphuh i hiam? Itna bulphuh. Pasian thu lamah khantoh nading pattahnate, tuate kibulphuh in ah ka nu tung pan, ka pa tung pan upna khaici ka ngah hi ci lungdam i kohna. Tua ahih manin ah eite in zong, ei a tate in zong nu le pa in piak khaici hang tawh nu le pa zahtak theihna a nei i hi ci Pasian thu sungah i upnate khansak nading tua kibulphuh hi. Tua khit ciangin ah innkuan sunga kipumkhat nading. Tua ahih manin ah a kilem lote zong innkuan nu le pa bek hi lo, innkuan in ah nu le pa le sanggam u le naute tawh kipumkhatna khantoh nading kibulphuh in ah tua bangin ah a kibawl ahi cih thu pen i phawk ding kong deih hi. Tua ahih manin ah hih a pualam a nu le pa pawi, nute ni pate ni pawi i bawlna le ei Catholic-te i nu le pa pawi i bawl zia a kilamdanna pen i phawk ding kisam hi. Ei a pen Pasian thu bulphuh a nu le pa pawi a kibawl hi in ah, hih public holiday i ngahna nute ni pate ni pen Pasian thu bulphuh hi lo in ah leitung thu bulphuh in ah, leitung min le vangte bulphuh in ah nu le pa zahtak piakna hi. A nihna hoih hi mah ta leh Catholic a pen a hoih zaw hi cih pen i phawk ding kong deih a. Tua khit ciangin ah nu le pa pawi i bawlna hangin ah thu i ngetsak ding, amaute i kha nuntak nading mahmah nambat khat ah koih ding kisam hi. Tua ahih manin ah hih nu le pa pawi i bawl tak ciangin ah eite in ah hih Paikhiatna Lai Siangtho sungah a lian 20 a neu 12na sungah na nu na pa zahtak in, Pasian in ah thukham hong pia hi. Tua ahih manin ah eite in ah hih nu le pa pawi i bawl ciangin ah Pasian deihna a zui i hihna zong i phawk ding kong deih hi. Pasian thukham nambat lina sungah aman hong gen ngiat hi. Tua ahih manin ah eite in ah Pasian deihna a zui i hih manin ah nu le pa pawi i bawl khak kei leh Pasian deihna a zui lo. Nu le pa i zahtak kei leh, nu le pa tungah itna i lah kei leh Pasian deihna a zui lo i hi hi. Tua ahih manin nu le pa pawi bawl i cih ciangin ah bangci banah bawl ding i hi hiam? Nu le pa ading letsong pia dingin ah a thu mang lo ding cihte hi lo. Nu le pa a lungkim nading hanciam ding, itna tawh, zahtakna tawh thu ngetsak ding. ka nu ka pa a ihmu thei hiam, a tut dan a nuam hiam, a lup dan a nuam hiam, a mit ha a hoih hiam, tuate i et ding, a lungkim hiam, tuate i et ding kisam hi. Tuni in ah hih nute ni pate ni a bawl tampi takin ah letsong pia ziau, sum lom khat pia in tua tawh a lungkim tampi om hi. Ahi zongin ah tuni in ah ei Catholic te in ah letsong piakna bek tawh nu le pa i thupha a thuk kik zo ka hi ci-in ah i kingaihsut ding hi lo a, ka nu ka pa a lungkim takpi hiam, a ihmu thei hiam, an kam a lim hiam, tuate i et ding, thu a ngen zo hiam, nisim in ah a lungnop nadingin ah na i sep ding, tua pen hih Catholic thuzuite a kiphawksak ahi hi. Tua manin ah tuni in ah nu le pa pawi i bawlnate ah ei a tate in ah nu le pa pen Pasian dinmun a, Pasian zomah ci-in ei a dingin ah a lian pen ahihna thu pen i phawk ding. Pasian i tangmi, Pasian i thupha hong piakte pen nu le pa tungtawn ah a ngah ahihna thu i phawk ding pen kong deih hi. Tua ahih manin ah Misiangtho Paul in zong bangci, Efesa a lian 6 a neu 1 pan 3na sungah bangci hiam? Tate aw, Topa sungah na nu na pate uh thu na mang un. Bang hang hiam cih leh tua bang gamtatna in thuman gamtatna ahi hi. Na nu na pa zahtak in, hih in kamciamna tawh thupiak masa ahi hi. Tua bangin na nu le na pa na zahtak leh na nuntak nuamin leitungah na khan a sau ding hi, ci-in ah Misiangtho Paul in zong hilh hi. Tua ahih manin ah nuntak nuam a i nuntak theih nading, i khansau nadingin ah nu le pa zahtak ding. Tua ahih manin ah nu le pa zahtak i cih kuate hiam? Letsong piakna bek tawh kicing hiam? Kum khat sungin ah khatvei sagawhna bek tawh kicing hiam? Ngaihsun ni. Tua ahih manin ah ei Catholic pawlpi in ah nu le pa i a lungnop nadingin ah i hanciam ding. Bangbang hi ta leh i nu i pa ahih manin ah amaute i zahtak ding a thupitna, amaute kisapnate i huh ding a thupitna le a diakdiakin ah Pasian tawh a kizop nadingin ah kha nuntakna, tawntung nuntak nopsakna ngah nadingin ah tua eite in i sep ding a thupi ahi hi. Tua ahih manin ah hih nu le pa pawi ni-in ah i phawk dingin ah i nu le i pate, i pi le i pute, a sisate hi ta leh, a nungta laite hi ta leh, tua teng khempeuh phawkin ah thu i ngetsak ding kisam a, tua bangah i hih tak ciangin ah itna takpi tawh nu le pa itna, a nungta laite hi ta leh, a sisate hi ta leh, tuate itna tawh thupha i bawlna pen eite a dingin ah khansauna le cidamna, nuntak nuam a i nuntak theihna hong hi ding hi. Tua ahih manin ah nu le pa pawi a bawlsiam mimal khat kimciat i zawh nangin ah hih Misiangtho Joachim le Anna benin thu ngenin ah eite khat ciat in ah i nu le pate tungah itna zahtakna i lah zawh semsem nang hanciam ni. Tua bang i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.